Buenos días, niños y niñas de la institución educativa 168 Angelitos de Jesús. Empezamos una nueva mañana. Hoy estamos miércoles 27 de octubre y la actividad de hoy es los sonidos de mi alrededor. Buenos días, niños, ¿cómo están? ¿Qué tal? Y ya estamos miércoles, así es. Empezamos una nueva mañana con una linda actividad que es los sonidos de mi alrededor. ¡Wow! ¿Qué querrá decir esta actividad? ¿A qué nos invitará a descubrir? ¿Qué vamos a explorar? ¿Qué vamos a discriminar en esta ocasión? Muy bien, a ver, en esta ocasión les voy a mostrar un lindo cuento que es Con los ojos abiertos yo escucho. A ver, ¿qué es lo que tú escuchas con los ojos abiertos? ¿Qué es lo que se encuentra a tu alrededor? Y escuchas ese sonido. A ver, el sonido del buenos días, cuando mamá habla. El sonido de la licuadora, cuando están batiendo, están preparando algo. El sonido cuando se fríe el huevo. ¿Qué sonidos hay en tu casa? ¿El del timbre? ¿El del televisor cuando se prende? ¿El de la radio al escuchar una música? ¿Qué otros sonidos habrá? Bueno, vamos a prestar atención a este lindo cuento. Vamos a nuestro espacio del rinconcito lector y a prestar mucha atención. Así que acompáñenme. Con los ojos abiertos yo escucho. Ministerio de Educación. Narrado y musicalizado por Jorge Abuelo Miranda. Cuando llega el día, me despierto. En el día, con los ojos abiertos, yo escucho el murmullo del río y las piedras, el silbido del viento en las retamas, el canto de las palomas, a las ovejas pastando y balando, al perro ladrando, a mi padre y mi madre en el campo cantando. Corre, corre, corderito, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. Cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. En la noche, con los ojos abiertos, escucho al grillo chirriando. Cri, cri, cri. Las ranas croando. Croak, croak. La lechuza gritando. Pijuy, pijuy. La bandada de legles anunciando la helada. Lic, lic, lic. La respiración de mi madre y los latidos del corazón de mi padre. La voz de mi abuelo contando una historia. Cuando llega la noche me abrigo y con sueño me duermo. Muy bien, niños, ¿qué les pareció el cuento? Interesante, ¿cierto? Habían muchos sonidos. Hemos escuchado sonidos de la naturaleza, sonidos de los animales y también de las personas. Así es. Muy bien, niños. Ahora, ¿cuál es el propósito del día de hoy? Nos comunicamos oralmente a partir de conversaciones, de lo que hemos escuchado del cuento. En este caso, con los ojos abiertos yo escucho. Y explorar descubriendo los sonidos de nuestro entorno. Bueno, al escuchar los sonidos que se encontraban en el cuento, que también en nuestra casa hay muchos sonidos, en nuestro ambiente hay muchos sonidos, y así como había de la naturaleza, parte de la naturaleza, parte de nuestro ambiente son los animales, así es. ¿Y qué sonidos harán los animales? ¿Todos los animales harán el mismo sonido? ¿Qué crees tú? ¿El sonido del gato será igual al del perro? ¿El del pato será igual al del pájaro? ¿El del cerdito será igual al de la vaca? ¿Qué crees tú? No, son diferentes, ¿cierto? Así es, hacen diferentes sonidos. ¿Y te agradaría jugar a discriminar cuál es el sonido de
mis amigos los animales? Bueno, vamos a conocer, vamos a jugar. Así que, muy bien, me encuentro acá con mis amigos los animales. Vamos a conocer el sonido de los animales. Te invito a imitar estos lindos sonidos. Vamos a conocer el sonido de los animales. En esta ocasión se encuentra mi amigo el perro. ¿Cómo hace el perro? ¿Quieres imitar cómo hace el perro? ¡Wow, wow, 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 wow! Usando las manos y también la boca. ¡Wow, wow, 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 wow! Vamos a escuchar cómo hace el gato. Vamos a escuchar cómo hace el gato. ¿Quieres imitar cómo hace el gato? ¡Miau! ¡Miau! Vamos a imitar cómo hace el gato. ¡Miau! ¡Miau! Vamos a imitar cómo hace el cerdo. ¿Quieres imitar cómo hace el cerdo? ¡Ay, ay! ¡Ay, ay! ¿Quieres imitar cómo hace el cerdo? ¡Ay, ay! ¡Ay, ay! Vamos a escuchar cómo dice el pollito. ¿Quieres imitar cómo hace el pollito? ¡Piu! ¡Piu! ¿Quieres imitar cómo hace el pollito? ¡Piu, piu! ¡Piu, piu! Vamos a escuchar cómo hace el pato. ¡Cuac, cuac! Vamos a escuchar cómo hace el pato. ¡Cuac, cuac! ¿Quieres imitar cómo hace el pato? ¡Cuac, cuac! ¡Cuac, cuac! ¿Quieres imitar cómo hace el pato? ¡Cuac, cuac! ¡Cuac, cuac! Vamos a escuchar cómo hace la vaca. ¿Quieres imitar cómo hace la vaca? ¿Quieres imitar cómo hace la vaca? Muy bien, niños. Hemos escuchado, hemos imitado los sonidos que hacen los animales. El perro, wow, wow. El gato, miau. El cerdito, ay. El pollito, piu, piu, piu. El pato, cuac, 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 cuac. Mi amiga la vaca. Muy bien, niño, excelente. Entonces, ¿cuál será el reto del día de hoy? Registra los sonidos que escuchaste, dibujando cada uno de ellos. Y guarda tu tarjeta sonora en tu caja de sonidos. Muy bien, niños, entonces a dibujar. Ahora vamos con las preguntas de la retroalimentación. ¿Qué hicimos el día de hoy? El día de hoy hemos presenciado el cuento Con los ojos abiertos y escucho. ¿Cómo lo hicimos? Bueno, hemos descubierto otros sonidos del ambiente. En esta ocasión hemos escuchado también los sonidos que hacen nuestros amigos los animales. ¿Para qué lo hicimos? Para seguir descubriendo, explorando y discriminando los sonidos, para poder imitarlos. Muy bien, niños. ¿Cómo nos sentimos felices y contentos? Porque hemos jugado a realizar el sonido que hacen nuestros amigos los animales. ¿Lograremos el reto? Claro que sí. Y vamos a seguir incrementando con más tarjetas sonoras en nuestra caja de sonidos. Muy bien, niños, espero que te haya agradado esta linda actividad de imitando los sonidos de los animales y espero tus evidencias. Nos estamos viendo, cuídate. Y no te olvides que mañana tenemos nuestra jaranita criolla por el Zoom. Nos vemos.